Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni àtúbọ̀tán àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní, Corollary of Circle theorem 1. Gẹ́gẹ́ bí a ṣe mọ̀, a ti sọ̀rọ̀ nípa àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní níbi tí mo ti sọ wípé igun tí ọrún òbìrìkítí kan pààlà ní oríkò jẹ́ ìlọ́po méjì igun tí ó pààlà ní àyípo. Lónìí a fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa àtúbọ̀tán tó jẹyọ lábẹ́ àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní yìí. Àtúbọ̀tán náà ni igun inú làjì òbìrìkítí jẹ́ igun títọ́. Igun inú làjì òbìrìkítí jẹ́ igun títọ́. Kí là ń pè ní làjì òbìrìkítí? Làjì òbìrìkítí túmọ̀ sí ìdajì òbìrìkítí. Làjì òbìrìkítí nìyí. Odidi òbìrìkítí nìyí. Àfi fún ohun tá a ti fún wa, a fún wa ní làjì òbìrìkítí PQ rí oríkò O. Làjì òbìrìkítí yìí ní oríkò O. Kí la fẹ́ ṣe? Láti fẹ̀rí hàn pé ohun tá a fẹ́ ṣe ni pé a fẹ́ fi ẹ̀rí hàn pé igun P rí Q dọ́gba sí àádọ́rùn ìpele. Igun P rí Q, igun yìí dọ́gba sí àádọ́rùn ìpele. A fẹ́ fẹ̀rí hàn pé igun náà jẹ́ àádọ́rùn ìpele. Ìṣàgbékalẹ̀. Kí ni ìṣàgbékalẹ̀ àfikún tá a ní láti ṣe? A ní àfikún kankan láti ṣe sí àgbékalẹ̀ wa. Kò sí ìṣàgbékalẹ̀ kankan fún wa láti ṣe. Ẹ̀rí. Kí lẹ̀rí tá a fẹ́ lò láti lè fìdí ọ̀rọ̀ wa múlẹ̀? Ẹ̀rí tá a fẹ́ lò ní wípé ìlà P sí Q jẹ́ ìlà ìdajì. Eléyìí jẹ́ ohun tí a ti fi fún wa. Ìlà P sí Q òun ni ìlà ìdajì òbìrìkítí yìí. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe fún wa, ẹ̀rí tá a fẹ́ lò lélẹ́yìí. Nígbà tí ìlà PQ bá jẹ́ ìlà ìdajì, nítorí náà igun POQ dọ́gba sí ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ìpele. Igun POQ dọ́gba sí ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ìpele. Kí nìdí? Ìdí ni pé igun ìlà gígùn jẹ́ ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ìpele. Igun tó wà lórí ìlà gígùn dọ́gba sí ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ìpele. Fún ìdí eléyìí, a wá mọ̀ wípé igun POQ, ìyẹn ni pé igun yìí dọ́gba sí ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ìpele. Àmọ́ gẹ́gẹ́ bí ohun tá a ti mọ̀ tẹ́lẹ̀ nínú àfẹ̀ríwí òbìrìkítí kìíní, a ti mọ̀ wípé igun ní oríkò dọ́gba sí èjì igun ní àyípo. Tó bá rí bẹ́ẹ̀, a jẹ́ wípé igun POQ dọ́gba sí èjì igun P rí Q. Igun POQ tó jẹ́ igun oríkò dọ́gba sí méjì igun P rí Q. Tá a bá fi èjì pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, a máa rí igun POQ lórí èjì dọ́gba sí igun P rí Q. Tá a bá tún kọ, a rí igun P rí Q dọ́gba sí igun POQ lórí èjì.
kí ni igun POQ jẹ́? Igun POQ ni ọgọ́rùn-ún kan ọgọ́rin ìpele lórí èjì. Ọgọ́rùn-ún kan ọgọ́rin ìpele lórí èjì dọ́gba sí àádọ́rùn-ún ìpele. Nítorí náà igun PRQ dọ́gba sí àádọ́rùn-ún ìpele bí a ṣe nílò. Nítorí pé wọ́n ní láti fẹ̀rí hàn pé igun PRQ dọ́gba sí àádọ́rùn-ún ìpele. A sì ti fi ẹ̀rí hàn báyìí wípé igun PRQ dọ́gba sí àádọ́rùn-ún ìpele bí a ṣe nílò. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró. Ẹ ṣeun fún ìwòran wa àti ìtẹ́tíléko. Kójú má kàtúrí. Ó dìgbà.